Andre Pollard will pull the strings. Italy will receive 2 weeks in a row. South Africa's second row finds his way to a permanent red card. Trevor Moffat makes way. Het land heeft samengestaan. Door die pad is zwaar geraakt, ons het geval maar opgestaan. Want de bok gee nooit zijn kracht weg. Elke stem het saamgeroep, elke hart het saamgeklop. Van dorpen toe die groot steden het ons allemaal saamgegooid. Ons stop nooit niet, want die wereld ten komst val. Dan wijst ons net weer wie ons is goed. En goud, ons roept het uit, ons is bokken, ons is trots en vastberaden in die strijd. Bokken staan, waar die wereld voor ons staat. 3 keer kampioen en 2 keer terug naar de zon. Bokken staan, voor die grote elke straat. Zuid-Afrika, ons roept de tijd, ons is die kampioen. Ons het geloof deur donker dae, maar ons vlam het nooit geblus. Elke wedstrijd was 'n oorlog, maar ons gees het nooit gesus. Ons het gejuich, ons het gehuil, ons het gehou aan hoop en lig. En toe die eindvlekkie sing het ons geweet, die wêreld sien ons krag vandag gesig. En maar die wêreld in ons val, dan wys ons net weer wie ons is groen en goud. Ons roep het uit, ons is bokke, ons is trots en vastberaden in die strijd. Bokke staan, waar die wêreld voor ons staat. 3 keer kampioen en 2 keer terug naar de zon. Bokke staan, voor de goud en elke straat. Zuid-Afrika, ons roept de tijd, ons is die kampioenen van die wereld elke dag. Reduces the arrears to 1. Leg jou handen in die lucht, waar die staan in saam, nou jy. 13 man South Elke Africa. stem wat die adem, ons staan als één geen terug. Van 2019 tot 2023, het ons geschiedenis gemaakt. En als die saam, het droom bewaard, en die bokken hou die wereld per sterk in raad. Score a try here or even get 3 is Bokken massive. staan, And remember, a man down when they go on through. And they have the opportunity in all those things. The scrum has backed up. Williams, who's on the bench, has come up to try and get strong. Zuid-Afrika, ons roept de tijd, ons is die kampioen van die wereld elke And he's dag. delighted with that. It was without a shadow of a doubt. Bokken staan als jij. Groening zelfs voor altijd weer. Zuid-Afrika, hou vast jouw kroon. Favretto. Ons zal altijd vir die bokke bly. South Africa really quickly forcing Italy back. Vardy in position again. Nice hands. Campbell-Watso. Oh! Ghost his way through. He's got in his backline. They've got a few punches up the middle with Rex and Menachella. But when you want something, that's a lovely slip ball. Can't quite see what they can appreciate. Put the ball back inside. Land het saamgestaan, door die pad is zwaar geraakt. Ons het geval maar opgestaan. Want de bok gee nooit zijn kracht weg. Elke stem het saamgeroep, elke hart het saamgeklop. Van dorpen toe die groot steden het ons allemaal saamgegooid. Ons stop nooit niet, en wat die wereld in komst val. Dan wijst ons net weer wie ons is groen en goud. Ons roept het uit, ons is bokken, ons is trots en vastberaden in die strijd. Bokken staan, waar die wereld voor ons staat. 3 keer kampioen en 2 keer terug naar de zon. Bokken staan, voor die goud door elke straat. Zuid-Afrika, ons roept de tijd, ons is die kampioen van die wereld elke dag. 7 minutes left. Ons het geloof deur donker dae, maar ons vlam het nooit geblus.
Elke wedstrijd was 'n oorlog, maar ons gees het nooit gesus. Ons het gejuig, ons het gehuil, ons het gehou aan hoop en lig. En toe die eindvletjie sing het ons geweet, die wêreld sien ons krag vandag gesig. En maar die wêreld dink ons val, dan wys ons net weer wie ons is goed. En goud, ons roep het uit, ons is bokke, ons is trots en vastberaden in liefde. Bokke